Moilan tenap mei. Teman Kahwang müktishiwa hemlok-a. Hymn number 423. 423. Jesu nang me nge tamtüoh. Hymn number 133. 133. Jaiye Jesuwe nyiknang. Teman moilan, ep sopu ne mengka jamshe yong yangloka. Moilan te nap mei. To wangshim phapu, tanakpu speaker me woiyange, üne hatüo me reverend, hatüo pastor me woiyange, aoyin aoshin KBCM Christian ümeilan hatüo kihpu hipak ümei, yin ümei Kahwange moiman-e tampu phei jamshe. Hatüo kih pei ok tampu jingne, yelakpe mongmei yahnang Kahwang te yelakpe minyongpu phapu ei. Ünyei ne hatüo me shekolan teman seminar yahlak she iwante nyuyonglan mapu shipi jimyange, hongnyih hat nga nyih 500 above peiyangki. Üne menyihpu sheyange 900 pangoi she 800 tokte peiyangki. Tüo jingne yo onge mongmeinang. Temante tenyih hangshin she hatüo me speaker nyuwe nyüo yahpei, hayim phei hangke teman namano hangke chingnyoilak. Yeshima yoi netanpa phei teman hangke jai ja pongte yuwe hangke chingnyoilak she ipu. Üwangne teman-e noksa meitüoh hei khongtap meilak, society meilak, chingshao meilak tüo jingne. Hatüo khongkümpu temante yong meiye khoiye nyaiye nyüowe tampu speaker nyu te-o yonge mongmei yahnang. Üne hatüo me peipu aoyin aoshin Christian shekolan KBCM memberlan ngohnangki. Teman le teshinne iye ipu kih-e, jaipu kih-e, linge yikema hangshin she meilak. Konyak chingnyu chingha khongkümpu linge yipu ne menglak she, tao yonge ütinglakpu monghümpu phei hatüo jaine tamnang. Tao tenakpu taitam i taipe Kahwang üjao ngao ja hatüo kih-e i kenang. Youngwanpa te yilo tüoh, aowe Youngwanpa te yinon. I ngaokenglan nying me yahpu me ao lanyik mongko, tüopa kahta mongmeilak. Kahta ümei hayimlan kahmük me wongnange ngohlak. I huha yimlan-a moimanlak. I nok-a moiman jimme hüyange haklak. Hüyange iman khakshupu-e jinjin te jalonlak. Hatüowa Kahwang ngao teman khongkümpu te moiman pha. Tao tenap ya tailak hatüo taitam i hao kenang. Hatnyu muiheiman yopnok taitam, date 26/4/2026, hipak 10:30 AM. Number 1, Soching Wilak, Nyuma P Ngipjem, Shaoshanyu. Nyi, Kahwange yoplak, Pajai Longching, Deacon. 3, Hemloklak, Pumeinok staff in charge Jainao Manpai, choir master. 4, Topu hei takpulan jingne yoppu woilak, Nyiyompa. 5, Lokpu hei polak hipak, KBCM nyuyonglan. 6, Konyaolak, speaker. Ngaomük, hayimlan Kahwang nyoi ngoh me jongne tamtüoh. Raising children in the way of the Lord. Tat ngao, Proverbs 22:6. Sa halan te ngoi ngohnang tenyih teman-e jonne tailak taitam lili. Sa taitam lili Kahwang yakte phenne pha yoplak jingne Pajai Longching, Deacon sa ite hipak pha tamnang. Tenappu taitam, Kahwang yakte phan pha wongyuwe, moilan min me tao yop kening, yopha. Yashan yali, wangdang Kahwang, nange shimei yao ma phapu, hanyoi nap hipak ümei jingne, nangte minyongpu phapu. Jao hüyange üyin Kahwang, KBCM sheko lan-e seminar taitam lingyange, KBCM lan-e yop ütanpu, nyih lim taitam, nyih lim lenne tenyih taitam nga shepu, taitam jolak ngohnang, tüome, ükhong woinyu woiyange, ta ngaolaklan, hüyange lok üleilaklan, hüyange shaipu, shaiye shippu hei, takpalan jingne yop ütamlak nyiyompa. Iman üsheite Kahwang Nang yaha jao üngan kaiye, ta üngaowe lok ülaiye, yoppe khüm ne tampha. Hüyange, aohipa nang shaoshan yu kaiye, nang ngao yah-e peilak jingne tim yahpei. Ya timpu phei, shemei she ngao oklak ne, ya tokphei shishao. Wangdang shongmokpalan yu-e, ya neikone, ya te ngao ne tamshi. Hüyange peipu panghalan moilan-e, tüopa ngao jai yahyange, nang mepu moiman yah-e yan oklak ne, jimpu pangha tüo. Tüopa chingnyu chingyang me, pok ünaopu yenangpe, hüyange tüopa khümjing mong me, sangha shaoshipu, yo-ok yeshangpe yenangpe, tüopa taitim manlen manlen, wangdang Kahwang, nang yaha jao kaiye lam woiye tampha. Tenyihpu taitim, üyin toishao, khongkümpu nang yaksha te phanne pha, Kahwang mepu wong ünganyu yoppoi, tüolan-e shei üpa nang monge yao. Amen. Kentapu taitam lili, Kahwang yakte phone pha, yoppe tampupa, üpa deaconpa te mongmei yahnang Kahwange yelakpe moiman pha. Sa taitam number 3 me ngohpu kih-e, hemloklak jingne Bumeinok staff in charge Jainao Manpai choir master. Sa iman ükhong te hipak ep tamnang. program-e monghüm me phapu kih-e, KBCM staff lan hemwing yonge meiye Kahwang müktishiwa tame loka tampu jingne mongmei yahnang. Kahwange yelakpe moiman pha. Sha-a program number 4 me ngohpu kih-e, topu hei takpu lan jingne yoppu woilak nyeyompa, sha nyeyompa te hipak phanang. Aope numan-e Youngwanpa te minyong phapu toitolak-e, wanglam khakshu-e jontüoh hüma numan-e topu phapu tüopa yahpu oklak. Hatüowa Kahwang ngao ütinglakpu phei topu yah peipu, namno yah peilak jingne shaoshanpalante hipak yapnang. Hymn number 385, 385. Teman-e ngaomük nyi lüm yahyange jamshe yoppu hipak yahhunang. Üwangne Kahwang te thanksgiving prayer. Teman-e hayim naoyimlan matric result jingne yop ütanyangki, exam mei shoyange üne result yong meipu jaiyangki. Üne-o tüokih mu PU exam me passpu ngaolan yong meipu jainang. Kahwang te minyong phalak. Hüyange tenyihpu first attempt me taiching yengoi okpu hayimlan ütam ngoh shunok iman jingne-o taitaowe Kahwange nyishepupa lam ep tam kelak she pu phei yoplak. Nyishepupa ngaomük me ütinglakpu me teman moilan, yoppu khümpu me moilan, taita ngohnang, wongnang ngohnang, hüyangpoi ünyu yelakpe, ünyei taitalak jingne, ünyei wongnanglak jingne, yaha ngaolan, teman bumeinok tangte, woinyu woipalan tangte, keyu woinyu woipalan tangte, hüyange bumeinok, hüyange pangjim shotjing te, hipak hipak me peinang, hüyange Tüokih-e teman kahmük wehok ngailak ngohnangki hatüo jingne yoppu me wongyang, wongnang ya shepu ngohnang. Kahtoknyu üken phei me wehokpu teman-e jainang. Tüokhei me hükihpu wehok ünyu ne jin ok, yeshe kema noksa wehok jin ok, jat hei jat, ching hei ching wehok ne jin ok. Hatüo wehok me meitam yeyahlak jingne, hükihpu yengaitamlak jingne, teman-e, teman kahmük me chingmei yu-e yoppha. Ünyu yelakpa tüokih mu, kahtoknyu tak hei ten mapang ngohnang hüyangpoi ünu ine yemeipu tak ümeng teman tangte peilak ngohnang shinang, tüo jingne she tak hei ten ümeng peilak mepu yinpha hatüo hipak ümei teman-e saklak ne wongpong ne mengnang shinang. Tüokhei me ükengnyu me tak hei ten mepu, ünyu wehok shüpshe mepu, Konyak jat hei li, Mon District, Nagaland yinne ahngpha she teman-e yoplak. Üküm ne nange hüyange taowe topu yah peipu, hatüo wangdang ngoine tampha. Hüyange wangdang ngoi oklakpa ne hipak phei me topu phalak kene, yoi namnopu noksa phongjong te moiman yahkei-o she hatüo ngaomüklan yah jamshupu hipak ya. Hallelujah. Üjaopa, Ütahpa, Youngwanpa Kahwang, nange moiman-e tampu tüopa hipak ümei, üyin ümei jingne Kahwang nangte minyong phapoi. Ünyei ne hayimlan jingne teman-e yoppe tanyangki. Nange hayimlan class 10 te ngoiye nyüone tam. Ünyu hatüopa matric exam phane she wante, nyupalan hüyange noksa kahtalan hüyange hayimlan, hüyange institution mepu teachers lan, üshei ünyei ne jutei taiyange, yoppe khümyange, hayimlan-e menok kei she, jutei phapu ngohnang, wong phapu ngohnang, yoppe khümpu ngohnang. Tüokih-e, tenyih nange Nagaland result shemeipupa, hüyange Mon District result, noksa result shemeipupa yaphan peine tamteki, okpu ngepu hayimlan jingne Kahwang nangte minyongpu phapoi. PU me, hüyange matric me, ünyu promotion exam lili me, nange hayimlan te okpu phayangki, Kahwang nang minyongpoi. Kahta ütam okpu yinge okpe, tak hei tenpu jingne, hüyange hangkenyu-e sha ütange shupu jingne, ngoh shune ok. Nange hatüo hayimlan jingne-o, ünepa yaphan shemeipupa, nange yapa tamtüoh. Mongshang mongmengpu tangme nange mongjang tolumei tampha. Hüyange tenyih kahtoknyu te peilak ne ngohpu, Nagaland te peilak ne ngohpu, Konyak kahtok te peilak ne ngohpu, itak shailak, wehok shüpju ngailak, chingei chingpa me, jat hei lipa me, noksapa me, taitoi tailangpu, hatüo yengai tamlak jingne, O wangdang Kahwang, hatüo ünu kahshih yaha tantanpu, Jesu Khrista min me jangtei tamnang. Toman kahtok te tüopa peine tatam. Hatüo kahtok, chingmei kahtok ne ahngpha. Hüyange Kahwang nang ahngching, bumeinok üyompu, kahtoknyu jing ne menge tampha. Hüyange tak hei ten ümeng-o, hangke yeshe oklak ne, hatüo Mon Town, Mon District, hüyange Nagaland-a, wangdang Kahwang nang üngan wonge yomya. Tenap toman-e ütinglakpu phei nang shongte, penphong me, monglong me, topu yah peinang. Toman yak me ngohwante, yewang yengoipu phei jon ngohya, nange jao tamyangpha. Hüyange khakshupu lam me, shehingin nanyange, hüyange hüyak laipha ngaiyange, nangte penphong me, monglong me yah peipu lantang me, Kahwang nange moiman üyong, taten epe tamnang nang minyongpoi. Ütam me phapu yeyah oklak ne ngohpu ne mengpoi. Kahwang nange jao tamyangpha, ünepa phawante khakshu phalak kene, ütinglakpu phei, nang shongte, hüyange nang tangte, yah üpapu penphong monglong, wangdang Kahwang nang yak te shim me tam phanpha yopnang, tüolan-e shopa, nang monge yeo. Amen. Teman-e yoppe khümme peipu kih-e, hatnyoi ngoiwante, ünyei ne, tenap-a taowa yoppu me omlak she, shangnyakpu phei, peipu ngoh shunok. For one or the other reason, ülam jaiye she kema ülam mapu jingne, hanghe jingne nang yoppu me yahunangki, Tenap nang meitam yahpu oklak. Teman moilan-e shingnang, Kahwang-a teman pümta mei tampupa shaha yeje. Hüyangpoi i-a teman mongjang-o mei tamnang. Teman mai-o jutei-o mei tampu oknang. Hüyange yaha te ngoi she i jon oknang, hüyange toilo mei tamnang. Tüokhei me ngepu tak hetin, yengepu mongshang mongmeng, Kahwang shongte teman yah pei ha. Kahta ütam-a ngepu tak hetin pei hoknang. Kahta ütam-a inner struggles, ine yemeipu, yoi mong te-a yonge takpu hatüo wehok me, yonge nyampu phei ngohnang. Guilt, paoyangpu jingne she, ünyu üpa kei hangke, tao hangke jam iha no shepu, hatüo mongmeng. Hüyange addiction, ükümküm ne hüke-e, ünu kahshih ya üpho angpu rane, yujok hah ngapu, dawai muli hahpu me, nyoi ngoh wanglam ümeng me, gambling me wone wangpu me, hüke-e nangkelak she yetai shipu, hüyangpoi addiction ne mengpu. Even mobile, teman-e jonpu phone me, hatüo yin me addict ne mengpu hatüo teman-e ngenang. Struggles itüo i yeküm. Ünyu kahtoknyu hüke nangpu jingne she, confusion, ine yemeipu, ningneipu, hatüo kihpu mongshang mongmeng tak hetin. Hüyange tenap Kahwange nang hüyange yinte jonne tamhupu ngohya, ngohpu ne meng kema teman-e yengepu hüyange ngepu, hatüo burden hangke yi, Kahwang shongte yah pei ha. Teman moilan meng ngoi ha. Saki ne menge, aoyin aoshin, Kahwang shongte tenap taowe hatüo yoppu yah peinang she, yophunang, nang shotjing mepu yonglak jingne she tongnang. Kahwange moiman, Kahwange moiman, Kahwange moiman. Kahwange jane yelak. Operation yahpu mei sho tampu jingne she, Kahwang te minyong pha, yop pha shepu, topu phapu ngohnang, Kahwange moiman, hayim, 3rd May me NET exam phalak, hatüo jingne yoppe tam pha she, minyane peipu ngohnang, hatüo jingne yoplak, nyupalan, ünyu hayimlan jingne, competitive exam phalak ne ngohpu, ngainyihpu hat hüyange jampa hat hatüo li mong me, nahalan tao me yengoh shunok hüyangpoi nahalan min me, nang-o yoppu yahu kema-a, nahalan min me saki ne menge yonglak jingne itamnang. Kahwang moiman, Kahwange moiman, Kahwange moiman. Teman-e hatüo ngaomüklan taiyange, tak hetinpu, yengepu hüyange ngepu, hatüo mako mei tamlak Youngwanpa Kahwang shongte, moilan üme kümeta, jamshe yoppoi pak ya, yoppa. Hallelujah. Üjaopa, üjaopa, ütahpa Youngwanpa Kahwang, nang moiman üyong jingne Kahwang nang te minyongpu phapoi. Nang shishao me lolak ha nge-o yenang. Yengepu tak ngohnang, ngepu tak ngohnang. Yengepu mongshang ngohnang, ngepu mongshang ngohnang. Wangdang Kahwang nang shongte teman yah peipoi. Nange temante jane yepha. Nang ütahpa Youngwanpa Kahwang nange temante jane yepu üyong yahkei. Lamme lamme teman-e muli nok te taiyange, lamme lamme lammepu muli hayange, hüyangpoi mei ye-okpu yaphan ütam ngohya. Hüyange result lamme lamme ngaiwante tak yetao okpu ütam phei shangpu ngohya. O wangdang Kahwang, chingmei lam linge nang nyilan yonge ngohpulan tangme, Kahwang nange mako tak mei tamtüoh. Nazareth Jesu Khrista min me, yemeipu tak ngepu hangyin ngohya pei, Jesu Khrista min me tüopa nange mei tampa, Jesu min me lanne tamtüoh. Hallelujah, wangdang Kahwang. Hüyange mongshang mongmengpu, juteih me, jilo me, mongjang me, shangpu, hanghepa nyampu, waopu, hüyange mongshuipu, ningneipu, yaha ümeng, tak hei ten phei, aoyin aoshin, tenap nang mepu lanne tampu yahunangki. Wangdang Kahwang nang yakte, Nazareth Jesu Khrista min me, Hatüo nang kahtalan yahpei tamnang. Jesu Khrista min me tüopa tak mepu lanne tamtüoh. Tüopa nyampu mepu lanne tamtüoh. Tüopa shapu nange lanne tamtüoh. Nange pumei yaphan phatüoh. Jesu min me phatüoh. Jesu min me meitüoh. Jesu min me lanne tamtüoh. Hanghipa addiction, ine yemeipu, joke mokpu ha-a, wone wangpu me, gambling me, hüyange ine yemeipu, nyungo wanglam me, yane yokpu, yemeipu, hanghipa ünu, yoi jingno yemei, yoi noksa jingno yemei, khongtip jingno yemei, Kahwang nang mong yahahpu, nyungo wanglam phei rane mengpu, Nazareth Jesu Khrista min me lanne tampha. Aoyinne nang te ütinglakpu phei phei, wangdang Kahwang nange lanne tamtüoh. Hüyange hayimlan, aoyin ünyei ne NET exam phalak ngohnangki. Nazareth Jesu Khrista min me, aoyinne nang mepu jampu yahu, wangdang Kahwang nange jamtüoh, hüyange nange imante okpu yaphan phatüoh she, nang min me yak jone yoppe tamnang. Hüyange takatinpalan, mongshang mongmengpalan, hatüo me lainyane peipu hatüo khongkümpu, wangdang Kahwang nang pumeinok, üjao pumeinok, hüyange nang min me saki ne menge nang shaoshanpa taowe jone yoppe tamnang. Nazareth Jesu Khrista min me, takatinpalan mei tampha, hüyange nange mei tamteki she, saki pha oklak ne she, moilan tang me, Kahwang nange hipak ümei ape tamtüoh. Nazareth Jesu Khrista phan pha yopnang, tüolan-e shaopa nang monge yeo. Amen. Kahwange jane yelak, Kahwange moimanlak. Topu jawe teme üne takpa shangpalan jingne meitam yuwe üne. Toman joi wan jingne jingmei wangmei yuwe she yoppe tampupa nyuyongpa te mongmei yahnang. Kahwange yelakpe moiman pha. Sha-a program number 5 me ngohpu kih-e, lokpu hei polak hipak KBCM shokonyulan. Moilan te nap mei. Nyih nyi seminar me teman-e mapu nyüoyangki, shinge yahpu ngohyangki, hüyangpoi tüo yo me ütam tenap teman-e numante haowe tamlak jingne, ünyulan-e, KBCM ünyulan-e tamnang, üpalan, ünu, yoi payongpalan te, yoi hayimlan te, 2 days taowa hatüo ling ngohpu ja she haolak jingne she, hatüo kih-e tamnang. Tüokhei me, teman-e tenyih haolak hatüo me, hatüowa, it is for all of you. Payongpalan jingne, hayimlan jingne, huyimlan jingne she, teman-e numante dedicate ne mengyange ütam, hatüo kih-e items ngohnang. Üwangne teman-e lai ilak tüokhei, menyih hongnyih ompu, hatüo shekolan, KBCM shekonyulan, yoi shotpu shot jing me, yongha jam me. Teman-e lai nyi hatüo kih ilak, üwangne Ephesia lai ilak, Ephesia üpong 1 üleng 10, Ephesians chapter 1 verse 10. Jamme iha ya, one, two, three. Wang ngoipu hipak jingne, wangdang me ngohpu toilan, hüyange kahtok me ngohpu toilan, üshei ime shepe jemnang. Sha nyi shepupa iha. Luke chapter 1, verse 45. One, two, three. Aowe ütinglakyangki, ya moimanpu, hangjingne Youngwanpa, ya te hanghi jan tüopa ngaine tam. Hatüowa Kahwang ngao. Sha teman-e hem loklak. Tüokhei, üte jamlak jingne shaoshan yu jam ongkei. Üte nyi ko-a jam side me anglak. English me hymn ja ngohnang, Swing Low, Sweet Chariot, hatüo Konyak me loklak jingne teman hatüo ke tamnang. One, two, go. Ling lei, wüng tong toi, tao nok te kilak jingne. Ling lei, wüng tong toi, tao nok te kilak jingne. Tao Jordan tang te, leiwante hanghi ngi, tao nok te kilak jingne. Kahwang song mokpulan üjingne pei, tao nok te kilak jingne. Ling lei, wüng tong toi, tao nok te kilak jingne. Ling lei, wüng tong toi, tao nok te kilak jingne. Üshao te nang ngoi kema, tao nok te kilak jingne. Aihalan te i tao tao peilak, tao nok te kilak jingne. Ling lei, wüng tong toi, tao nok te kilak jingne. Ling lei, wüng tong toi, tao nok te kilak jingne. Jaja me mongmei, jaja me mongmeng, tao nok te kilak jingne. Hüyangpoi üyin yaha wangdang me ngoh, tao nok te kilak jingne. Ling lei, wüng tong toi, tao nok te kilak jingne. Ling lei, wüng tong toi, tao nok te kilak jingne. Thank you. Sa teman-e polokpu ngohlak, nyiko side me angkei, shaoshannyulan hatüo te ongkei, shotjing hatüo te pulpit te shaoshannyulan ongkei. Taowe ümongjang hei yaha me hem ja pei. Hatüo mongmei ya tao tik ange ye-o. Tao loke po hunang, mih te-o pha hunang. Hatüo ükem yenangpu kenpu je. Nang üte phapu-a, jaowe anglak yeji, kahtok te pongtamlak, nang kenpu. Nyih je she taowe nang shüpshe taonang. Nyih je she nang üte kenpu pha, oh. Ülao hipu hipak lepi tai taonang. Nang phapu hanghi phei phei ne ye-o, oh. Tao shüpshepu haolak, shüpshepu haolak, shüpshepu hao tamlak. Taowe kenpu haolak, kenpu haolak, kenpu pha tamlak. Nange tao philange tao wangnga yetam. Tao mongshoi wante nange tao nopai. Tao loke po hunang, mih te-o pha hunang. Hatüo ükem yenangpu kenpu jeng. Nang üte te phapu-a, jaowe anglak yeje, kahtok te ngetamlak, nang kenpu. Nyih jei she taowe nang shüpshe taonang. Nyih jei she nang üte kenpu pha-o. Ülao hipu hipak lep i tai taonang. Nang phapu hanghi phei phei ne ye-o-o. Tao shüpshepu haolak, shüpshepu haolak, shüpshepu hao tamlak. Tao kenpu phalak, kenpu phalak, kenpu pha tamlak. Tao tik ange ye-o, ai hate-o phalak. Nange kenpu-e matam, ümongjang, ümongjang. Taowe tik ang ye-o, ai hate-o phalak. Nang kenpu-e matam, ümongjang, ümongjang. Nang üte phapu-a, jaowe anglak yeje, kahtok te pong tamlak, nang kenpu. Nyih jei she taowe nang shüpshe haonang. Nyih jei she nang üte kenpu pha-o. Ülao hipu hipak lep i tai taonang. Nang phapu hanghi phei ye phei ne ye-o. Tao shüpshe haolak, shüpshe haolak, shüpshepu hao tamlak. Tao kenpu phalak, kenpu phalak, kenpu hao tamlak. Tao shüpshe haolak, shüpshe haolak, shüpshe hao tamlak. Tao kenpu phalak, kenpu phalak, kenpu hao tamlak. Teman, nyih nyih hatüo kih-e, po tange shangnyak-e nyoipu jao shepu hao tampu ja. Woi tampu jingne, woinyu te mongmei yahnang, üne i üjingha hipak yunang, i jingne hipak pha tamnang. Sa teman-e slide show hatüo nyih nyih teman-e lingpu hatüo activities üjinghapu minute second me numan te hatüo haowe tamhunang. Tüokhei me hatüo name nopu committee lan hatüo slide show PowerPoint me haolak jingne, request ne mengnang. Hatüo me request ne mengpu Reverend Nyompa te, tenyihpu speaker nyu te name nolak jingne jamme hatüo te ongkei-o she nyiknang. Tenap Kohima me ongpu ükhong ja. Iman-e DC mepu permission-a yahyangki, hüyangpoi bumeinok hei pangjim mepu ji ya. Tüo jingne permission lai ja nyanyange, yonge seriously, iman mongshange, ütangte peipu ngohyangki. Tüophei taowe-e, üte phone ja pei, hüyange taowa pastor üha te phone pu ne ngoh. Hanghe tena, hanghe wongpong ngoh tüope. She ünying nying te tao suspect ne mengpu-a, leave yulak jingne jinangpe, she tao hüke tei. Hüyangpoi üjei üjei. Tenapa tao sheko ne meng hunangki. She i. Tao mong te yong. Hatüowa hanghe ngao. She ngoh pei shipu, iya jenge yangpu yang. Hatüo me shot te sha ngeyange, payonglan, üne-o naoshelan teman-o, sheko ne meng hupu mong ngaiyangki. Hüyange tüokihpu nyih-a wangpeng te jame jame peilak ipu jia. Hüyangpoi, taowe jaipu ja-a, nyuyong ja mei kema-a, noksa-a meinang ja she ipu jingne. Ai, hüma-a, she yonge mong he me ngohnang. Teman bumeinok leppepu me. Sheko winyulan, hüyange sha teman associate pastor lan she inang. Iman-a yonge, hüngao pheipulan sha ngohnang. Üne-o KBCM me-o, hüngao pheipulan sha, sheko winyu ne associate pastor ne ngoh peinang. Tenyih teman phei üne-o yelakpe, associate pastor women peipu üla, Nyanao Ngipjem, ya-a research scholar ja ngohnang. Tenyih resource person ne, shaoshannyulan-e, imu yahlak jingne she wante bumeinok meilak ya sheyangki. I sha ngaolak yang ma ya sha she tai shipu te, leiwante shaoshannyulan-o, resource person phei jamjam she, co-resource persons ne ngohyangpu yang nyüo leipu me she, numan teamwork, hüyange winyu-e nam noyange, tenyihpu taitam yong meiye, okpu ngene tampu jingne she bumeinok shotjinge, minyong phapu, mongmeipu ngaolan, women ministry te, üne-o teman phei resource person ne nyikpu, hüyange tenyih, ya teman women ministry me associate pastor ne ngoh shupu, Nyanao Ngipjem te mongmeipu ngaolan tao jaine tamnang. On behalf of all the participants, nyulan shekolan min me, üne-o bumeinok min me, üjinghapu, yate acknowledgement hinghao ja phahunang, tüokhei me, hatüo namnolak jingne. Tüoken te ngoilak, lailak jingne she tongnang. Hatüo mong me wangman han ngohnang. Mong me yate, teman yakpa kok ya yo. Request ne menge tampu kih-e, nyiyompa yonge nemeno tampu jingne mongmei yahnang, Kahwang yelakpe moiman pha. Sha, item number 6, konyaolak speaker, ngaomük hayimlan Kahwang nyoi ngoh me jongne tamtüoh. Raising children in the way of the Lord. Tet ngao Proverbs 22:6. Sha speaker te hipak pha tamnang. Moilan te yelakpe nap mei. Wangshim phapu teman phei tenappu taitam shotjing woinyu, Ünyu pumeinok nyiyompa Reverend ne woiye KBCM nyilan, moilan te Khrista tangpem phang me, moilan te wangshim phanang, ünyu numan moilan te minyong phapu, ünyu mongmeipu hatüo ngao üwangne jaine tam. Meya menyih iyangpu kih-e, tenyihpu hatüo women's seminar-a, seminar kih-e yejepe, teman-a revival retreat ja hatüo kihpu ngohyangki, yonge, taowe yonge moiman taoyangki, ünyu ompu hatüo KBCM shekolan-o moiman taonang pei she taowa hatüo kih-e monghümnang. Pumeinok shotjing te yonge minyong phanang, teman te hatüo taitam yahlak jingne, teman te hatüo pha tampu, opportunity pha tampu, teman me, teman pha tüo me, nyiyompa me wangyange, pumeinok shotjing numan te yonge KBCM shekolan, teman min me, minyong phapu, ünyu mongmeipu hatüo ngaowe tamnang. Teman 860 hatüo kih-e registered ne mengpu minnyanpu hatüo kih ngohnang hüyangpoi min yenyanpulan-o ma hatüo kih peiyangki, khotu 900, nearly 900 hatüo pangpa tenyihpu hatüo seminar me omyangki. Ngaomük peli seminar class phayangki. Teman yaphante shupu, ünyu tinok noksa, teman noksa, teman üyin me yaphanyange, ngaohupu jingne, ngaomük peli phei seminar class hatüo kih-e, hongnyih wanghi nyüp, menyih wanghi nyüp she, yonge Kahwange lamwoipu ngohyangki, iye mei me to nyayapoi, shekolan, teman moilan KBCM shekolan, yonge honglipu phei, yaha me honglipu phei, teman hatüo 2 days seminar hatüo yonge meiye yah üshopu hatüo jaine tamnang, yoppe ma, yoppu me jamyangki, pumeinok shotjing me napjai she devotion me yoppu, hatüo ngohyangki, nyulom palom, ükhonge yonge yoppu ngohyangki, teman üyin jingne, hatüo seminar taitam jingne, ünyu üjingne, mapu kahtalan-e yopyangki, numan moilan te KBCM sheko department, sheko ministry shotjing me tange moilan te thank you. Minyong phape yo she numan te hatüo üwangne iye tamnang. Sha-a teman-e yoppu hipak ja yahhunangki hatüowa, KBCM shekolan teman te netanlan numan-e yop pha she tao hatüo kih-e request ne menghunangki. Tüokhei me, KBCM tenyih hatüo me, lungmei, hasi, naha, aoyin, netanlan peinang, numan ja me yongkei, chingmei lam linge, shekolan-a shot ha teman, nahalan jiya, nyuyonglan, piyonglan, naoyalan, sheko shepu KBCM shekolan teman shot ha, ünyu netanlan, hayimlan, huyimlan, payongpalan, netanpalan, üpalan, üjailan, ükaolan, üpulan, numan-e tenyih KBCM shekolan teman jingne numan-e yop pha. First, teman te üyin ümei, jilao shangshaopu, hatüo yuwe yop pha. Ünyu nyi shepupa me, teman tenyihpu hatüo seminar ükengnyu, Kahwang te nyame lepu shekonyu she hatüo kihpu, hatüo ükengnyu me teman-e seminar yahyangki. Tüokhei me noksa me, khongtep me, pumeinok me, wange ngoipu shekonyu, ünyu Kahwang te nyame lepu shekonyu, ünyu ne shekonyu ja ne mengne tampha she iyange, numan-e KBCM shekolan teman moilan jingne, numan-e moiman, üyin moiheiman, kahtoknyu moiheiman, ünyu chingnyoipu me wangman-e tüoki taine tampha-o she teman te yop pha, üküm ne teman phei Reverend Nyiyompa te request ne mengnang, meiye hatüoki amen she ilak jingne tüokhei me, teman moilan, jamme moiman yuyange yop pha yo, yop pha. Hallelujah. Jesu. Üjaopa, Ütahpa, Youngwanpa Kahwang. Nange moiman-e tampu üyin, hüyange hatüo üyin shaoshao jingne minyongpu phanang. Hüyange linge ngaipu shemeipu yome, hünghao ümei phei linge ngaipu naoyhalan, hüyange shekolan, Kahwang nang moiman üyong she, nangte minyongpu phapoi. Tinok me Kahwang nange üsheko moiman-e tam, hüyange ühayim naoyha moiman-e tam, nang minyongpoi. Hüke-e yoiyoi nok me, nange moiman-e tampu, noksa nyuyonglan, yoinyulan, hüyange üne-o, yoinyalan, yoinaolan, hangshinne ngohnangki, iman jingne, toman-e yoppu phanang, hüke imante wangshem ümei haowe, üne-o hüke-e kenpu phei, Kahwang nangte ütinglakpu me ngohlak jingne. Tenap, ünyei ne netan ja, hüyange payong ja, yaha me linglak toishao ja, linge saki ne meange. Shekolan jingne moiman yu tam yoppoi, nange moiman tamtüoh. Tüolan-e she Üpa nang monge yeo. Amen. Mongmei yahnang, thank you. Numan-e yoppu-a, tomante yonge moimanpu üyong ne menglak she hatüo kih-e ütinglaknang. Tenap teman phei ngaolak jingne lipu lai. Tetngao üpong 22 üleng 6. Proverbs chapter 22, verse 6. Tao hatüo kih inang. Naha ja te i hangke ngohlak nyüo tamtüoh. Hüyange aope i lungmei ne menglak kei, iye tüopa taitüolak. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Taowa yoppu yah kening. Wangdang me ngohpu Ütahpa tokte üyin Kahwang, toman-e nang minyongpu wei. Nange phapu lao he, yin ümei phei toman nang khümjing te peinang. Üten japu minute second me toman-e nang ngao te jaining. Toman nasa mongsa nang ipe tampha. Yaha me honglipu phei, jaihupu juteih mongjang phei shotne tampha. Ünyu nyüolak nyu nang shaoshan nyu üyin, Youngwanpa Kahwang, nange hangke mong üyin nange jonpha. Üpa üha, yaha üjao min me Jesu te phanne pha yoppu-e tüolan-e she Üpa nang monge yao. Amen. Hayimlan Kahwang nyoi ngoh me jongne tamtüoh. Raising children in the way of the Lord. Hayimlan Kahwang nyoi ngoh me jongne tamtüoh. Hatüo lai me, laiwante, we see two points. Ülam nyi hatüo ke ngenang. Number 1-a promise. Janpu phapu ngenang. Ünyu nyi shepupa me temante nyinge tampu responsibility, duty pha tampu hatüo ülam nyi, two things, teman-e two points teman hatüo ke ngenang. Promise-a hanghe promise janpu-a hanghe shi shepu ne meng kema-a. Nange tenyih hayimlan te nyüopu, hatüowa tenyih me sholak yeje, but it will go on. Hatüowa yelakpe, hatüo ke taiye ngohlak ja, temporary, sa sholakpa yejepa, jin keme ngohlak hatüowa ja yao she promise hatüo ngohnang. Ünyu nyinge tampu, temante duty ja phapu responsibilities hatüowa hayimlan te train nyüowe tamlak jingne she hatüo nyi phei hatüo lai nyanpu ngohnang. Nahalante sheshong she, early age, yeje me sheshong she iman jongwante, nyüowe tampu kaiye iman lungmei ne mengwante, iman yaha me jongnang shenang. Hayimlan jongne tampu shewante, hayimlante nük hoi üpu, tiffin ümei ümei phapu, nyimo ümei ümei shaone tampu, yeje kema iman wonlak jingne toys, yeje me teddy bears hatüo kihpu phapu, yeje me physical needs, imante wongpong ne mengpu hatüo nyi hei mo, iman-e yahlak, hatüopa lam me hatüo hei jongne tamtüoh she ipu yeje hüyangpoi. Iman mongjang, nahalan mongjang, nahalan nyoi ngoh wanglam, ünyu nahalan juteih hatüowa Khrista ngaoting me, ngaoting toiting me, Kahwang te nyame lipu phei jongne tamtüoh she ipu hatüo lai teman-e ngenang. Teman-e nahalan jongne tampu shewante, teman physical needs hei yejepu yang no, yaha me-o imante training phalak-o, ünyu üpalan, üpu üpilan teman toishao yang she teman-e shingha. Number ja me, the meaning of train up, nyüowe tamtüoh, hatüo me ipu-a, naha ja te hangke ngohlak nyüowe tamtüoh. Hekai tipi. train kuri dibi, nyüowe tamtüoh, shepe hatüo te leiwante intentional efforts. Yange shangnyak mongkopu phei nyüolak jeng inang. Üne, jaja nganga. Ünyu ne mengpu khei, üpa ne mengpu khei she, jaja nganga time pass phei yejepe. Yonge serious, yonge shangnyak mongkopu phei, nahalan te discipline ne mengtüoh she ipu, hatüo me ngenang. Discipline ne mengtüoh she wante, yonge strict ne menglak, hatüopa ipu yeje hüyangpoi. Iman-e yeshupu lingwante, ta she ipu hatüo ünyu üpa ne mengtüoh she inang. Aope teman-e hatüo Eli ngengpa, priest, hatüo Eli ngengpa, iha nyi ngohyangki. Hophni ünu Phinehas she nyikpu. Hatüo kahta nyi-a ipa phei jam me khümjing me hatüo ngengpa ihalan-e mengtüoh, khümjing me hatüo kih-e jam me jongyangki. Kahtalan-e khümjing te topu yah peipu hatüo haying, mei hei nya, pilek wilek hatüo khongkümpu yahyange hatüo kih-e ha ngohyangki. Kahtalan-e, nang nyi hatüo kih ngohpu-a yemei-o she iwante, hatüo Hophni ünu Phinehas nyi-e ipu-a, Kahwang ya, üyao, Kahwange üyao yaha shepe yang. Hatüo jingne Kahwange yelengpu, hatüo hei hahpei she imni hatüo kih-e, hai hopu jan hatüo kih-e yahyangki. Ünyu hatüo hei yeje, hangpei khümjing me toi lingpu hatüo naoyahalan phei yonge toi meng linge hatüo kihpu lam me Eli ngengpa iha nyi ngohyangki. Hipak ja me kahtalan-e ngengpa te iyangki. Eli ngengpa te, hey, nang ha nyi, nang phei jam hatüo ngeng, hatüo Hophni ünu Phinehas nyi nang phei jam me angpu hatüo nang ha nyi-a, hatüo kih pao üpenpu toi ma lingnangpu yo. Yoppu, yo khümjing te peipu hatüo yah üshopu, ha üshopu, kuh üshopu, ünu hatüo yeje tao me khümjing me ngohpu shekolan phei noi phungei nga me hatüo kih-e ngohnangpu yo she hatüo kih-e ngao peiwante ipa Eli-e iha nyi te teyangki. Tepu she inang Bible me. Hüyangpoi, rebuke ne mengpu, nang nyi lingpu hatüowa yeshu sheyange imni ngengpa shotjing mepu tak sheyange hatüo kih-e suspend, delete ne yemeng, yewün. Teyangki, hüyangpoi rebuke, hatüo kih yemengpu ngenang, hatüo kihpu hipak me. Ipa Eli-e, iha nyi te, khakshupu hatüo, imni lingpu hatüo wrongdoings, paopu, nang nyi hatüowa paopu yang, Kahwang shishao me, kahta shishao me she tak she hatüo kih-e, yengaopu jingne, toi yelingpu jingne, action yeyahpu jingne, consequences hatüo result hanghe ngaipu shi. Hatüo moinyi Hophni ünu Phinehas, imni moinyi Philistinelan phei wehok tawante, imni moinyi battlefield, hatüo wehokpu nyoi me matyange, hatüo kih-e wehok me toiyangki. Hatüo ngaolan hei yeje hüyangpoi Israellan te Kahwange jenge jappe phapu hatüo khonu, the covenant ark, hatüo Palestinelan-e yah taipu, iman-e Kahwang ngohnang she ütinglak-e ngohpu, iha nyi-o toiwün, ünu tüo nyih mu on the same day, hatüo khonu, the Ark of Covenant, Kahwang ngohnang she Kahwang jenge jappu Israellan Kahwang she angpu, hatüo pako she Palestinelan-e yah taiyangki. Hatüo ngaolan jaiwante Eli-a yonge mongmeng, yonge mongshang, hatüo kih shot ngohpu tokphei yite kak she hatüo kih üngpakyange hatüo kih liyangki. Iha nyi ngaolan ümeng, i netanpa lipu hatüo ngaolan ümeng jaiyange Eli ngengpa shekonyu-a, püm yekengpu hipak me ngohpu she inang. Hipak naha wangngai, ngailak, hatüo hipak man ngoipe premature, hipak yeng man ngoipe, hatüo iha, hano ipalan te ütu, haopu hatüo ngao jaiyange, iyo hatüo premature, naha wangngai ne, phatüoyange, ngai tüoyange, shekonyu lipu jainang. Ünyu üpalan-e, nahalan te khakshuwe, iman-e lingpu toi meng-a, itu tu nohoi, hatüowa yeje, hatüo te Kahwang mongshipu yang she, ilak kan me teman-e ilak wongpong. Hatüo kih ye ipe, nahalan-e paowante, penwante, imante, tinge yeyi tampu ne mengkema-a, sha-a, Eli ngengpa ihalan, noksa üyin me ngaipu, hatüo kihpu ütu, ngai nyih teman me ngohnang. Ngailak hatüo ngohnang. We should be active in disciplining our children. Jame, nyi me hei yeje hüyangpoi, Yelakpe yong active tai tapu phei nahalan te hatüo kih-e discipline ne menge ngohtüoh shenang. Hatüo discipline ne mengpu-a hanghi, to love God. Kahwang te kanlak hatüo nyüowe tamtüoh. Kahwang te nyamlak hatüo nyüowe tamtüoh. Sha Eli iha nyi me ngaipu-a Kahwang te yenyampu kaiye ngaipu khei. Kahwang te nyamtüoh she yengaopu kaiye, ünu nang nyi lingpu hatüowa Kahwange nunang she yengaopu kaiye ngaipu. Ünu nahalan te ngaoting ngaolak jingne nyüotüoh. Ünu peli shepupa me nahalan te ütinglakpu jeng nyüotüoh shenang. Ünyu üpalan teman. Tenyih nahalan aohe-o yenang. Ünyu üpalan, üpi üpulan, numan sheyong she ngohnang. Kahwang te kanpu, Kahwang te nyamlak, ünu ngaoting me ngohlak, ünu ütinglakpu me ngohlak, hatüowa nyüowe tamtüoh, hatüowa nyüowe tamtüoh shenang. Tenyihpu kahtoknyu me nahalan hatüo parents complain school me ma peinang. Of course, ngohnang ütam, nahalan te punishment yonge menge phapu yeje me, ülaopa hatüo reason mama, yoyo hatüo genuine reason yoyo ngohnang. Hüyangpoi sheyange, nyupalan hipak phei me school te, naha te hatüo kih hangne punishment phai, naha te hatüo kih hangne shatai she yonge complain pei taipu hatüo kahtoknyu tenyih ngohnang. Psychologist lan, jutai ipalan-e ipu-a, wangpeng 5 naha te nange training yephapu ne meng kema-a, nange yenyüo yeleipu ne meng kema-a, nange discipline yephapu ne meng kema-a, hatüo wangpeng 5 naha, hatüo naha, after 15 years, nang tangte ütu ümeng hatüo yah peilak she inang. Teman-e nahalan te Kahwang shingpu me jongya. Teman nahalan te discipline phapu hanghipa style me phanangki. Style, what kind of style? Method. Hatüo hanghipa style use ne mengnangki teman-e. Nahalan te winne shaiwante, huyimlan te winne shaiwante, teman te hanghipa style phei hatüo kih-e training phanangki. Naha wante üpa li teke, hüyangpoi naha wante, ünaolan teman tiyela ngai kema, hatüo üpa, hatüo charcoal, hatüo koila yahyange line ja hatüo kih-e marilak. Tüome teman moilan yongne tamlak, yak aohe-o hatüo kih ye-inlak, tokphei te hatüo kih ngaolak, first me üte tonglak, nange hatüo phei hangne tiye, taowe yonge meiye ngaolak wongpong. Hatüo kih ngaowante jampanyu ünaolan-e, ünya yong hatüo kih pek she shatlak. Taowe yeje ja ünya pek she ngaopu hipak me phapu hatüo hei ngaolak. Üpa yonge sipai training me ünaolan temante hatüo kih training phapu, ünu hatüo kih punishment phapu tao taitüonang. Hanghipa style. Hanghipa style me nange ninok nahalan te training phanangki. Teman-e nahalan te shikha wante, imante discipline ne mengwante, iman yonge mood mengnang. Iman yonge mongshihnang. Iman yonge la ngainang. Ünu iman yonge temante reaction haonang. Tik, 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 hatüo kihpu haonang. But that is okay. Hango yeje hatüo. Ünu ütam nahalan, iman yak mepu mobile yah taiwante yeje ma, iman-e linghupu ta shiwante yonge sapnang. It's okay. Hango yeje. Sappu kaiye nahalan lilak yeje. Hüyangpoi, teman-e, ünyu üpalan teman-e, nahalan te hangke training phanangki. Very important. Christian noksa me, tao nyih nyih hatüo jeng ngaoyangki. Christian noksa ja me ünyu üpalan teman-e role play ne menglak-a yonge, yongpu responsibility hatüo duty ja ngohnang. Tenyihpu kahtoknyu, teman-a social media world, mobile hei internet kahtoknyu me teman chingnyoinang. Company-e halan hei jon ha she man bonpu hipak me hatüowa hei hüke hei ngohlak. Teman-e hangke tienpu yoklak, hüyangpoi sheyange. Hatüo kihpu hipak me teman-e nahalan te winne shaipu meiya. Nang ha, nang hu-e, i room me, yeje ma i sha jon wante hatüo mobile me hanghi te lei pei, hanghi jon pei, hanghi won pei she, teman-e nge ok ya. Nahalan yonge, menge tainang tenyihpu kahtoknyu. Hatüo lai me ipu-a Kahwang shingpu me hayimlan jongne tamtüoh shenang. Hatüo Kahwang shingpu me jonglak jingne nange hanghipa style apply ne mengnangki. Tenyihpu nahalan, teman hu hayimlan, iman-a yonge wangshim yenang shaji respect yenang. Üshong wantepu nahalan kih yenang. Yonge mannerless iman-a lan she wanglam yemei tenyih ngainyihpu nahalan. Yonge aggressive, yonge mongshinang. Ünyulan te nahalan hatüo ki shatpu tao ngeyangki. Ünu ühulan-e, huyimlan-e, ipi te ipu te hatüo shatpu, hatüo ngeyangki, very mannerless. Hatüowa teman jing failure, hatüo ja ngohnang. Teman-e shinglak-a, sapa te mannerless. Yemeipu nahalan, hatüowa ngainyihpu society ngohnang. Tenyih te nok noksa me ngao yejaipu, wüng yejaipu, wün yejaipu, hatüo hayim-a ngainyihpu pumeinok ngohnang. Hatüo nahalan-a ngainyihpu public leaders lan ngohnang. Ünu hatüo hayimlan-a ngainyihpu teman future hatüo ngohnang. Tenyih teman-e, teman future hanghipa lam me teman-e nyüowe leinangki. Tenyih Konyak Literature Board kaiye, yonge teman Konyak ngao me, yonge meiye hangke nahalan te nyüowe leilak school me nehoi sha tüoki, yonge meiye hatüoki lingnang. Jamjam me, tao yonge taipu-a, noksa me ünyu üpalan teman-a English ngao me ngaonang nahalan te. English ngao me. Hüyangpoi tao tenyih ihupu-a English ngao, Hindi ngao, Nagamese hatüowa ta sheyapoi hei hatüowa shinglak. Hangne school me, college me hatüo nyüopu jingne, wangyang wangyi ngao hatüo ne mengpu jingne, hatüowa hei oklak, hatüo hei shinglak. Yenyüo yahpoi nahalan-e English-a hei shinglak, Nagamese me hei ngaolak, Hindi me hei iman hemloklak. Hangne kahtoknyu hatüo ki ngohnang. Jamjam me, I feel very sad. Hatüo kihpu te yonge mongmenge tainang, o ta he she. Hatüolan teman future ngohnang. Konyak society me, Konyak kahtok me ngohpu me, teman-a Konyak society me-a, teman-a yoi nyupu ngao me ngaolak, hatüopa yaphan me ngohnang. Hangshin teman nahalan, imanpu sahappapu ne meng yahpoi, Konyak ngao yeshingpu ne meng kema teman Konyak society me, imante use ne menglak jingne-a, üjeng ha teman mong anang. Konyak kahta, Konyak kahta hatüo me ngaowante, Nagamese me ngaowante, yeji kema sahappapulan, yeji ma mongmei ngaopulan, Nagamese me ngaowante, numan-e hanghi jetai ya. Tüokhei, tenyih tinok noksa me, ninok noksa me ngohpu hatüo hayim-a, ngainyihpu Konyak Union ngohnang. Ngainyihpu Konyak Student Union hatüo ngohnang. Ngainyihpu KNSK ngohnang. Ngainyihpu KBCM pumeinok ngohnang. Ngainyihpu Mon, teman kama Tawan. Mon Tawan ngohnang, ngainyihpu. Teman-e hanghipa lam me nahalan te nyüowe leinangki. Tüokhei me, ünyu üpalan, okpu shinne yoi nyupu ngao, yoi ching ngao, ünyu teman mother tongue hatüo Konyak ngao, hatüowa nyüo tamlak yonge shunang. Ünyu yelakpe nahalan te, yoppu, teach them how to pray. Christian ünyu ja, Christian üpa ja, Kahwang te nyam lepu ünyu ja, üpa ja, numan-e nahalan te hangke yoplak, hatüo nyüowe tamtüoh. English me hei yoplak yeje, yoi nyupu ngao me nyüowe tamtüoh. That is okay. Kahwang-a khongkümpu hatüo ngao shingpupa ngohnang. Nahalan te yoplak, hatüo nyüowe tamtüoh. Number nyi, nahalan te Bible hangke ilak hatüo nyüowe tamtüoh. Nahalan te Bible ilak hatüo nyüowe tamtüoh. Ünyu, nahalan te, hangke kahta te wangshim phalak, hatüo nyüowe tamtüoh. Ünyu ükimne, Kahwang te kanlak, ünyu Kahwang te nyamlak, hatüo nyüowe tamtüoh. Teman hatüo yenyüopu ne meng kema ngainyih, hatüo ili ngengpa, noksa me ngaipu, hatüo kihpu, teman üyin noksa me ngailak. Number nyi shepupa me, lungmei ne mengwante taitüolak nyüowe tamtüoh. Nahalan, every child is uniquely created with gifts, with different gifts, you know. Nahalan-a ninok noksa me hayimlan nga ngohpeang. Hatüo hayimlan-a yoi yoi lam me iman-a hünghao, hatüo talent ngohnang she inang. Hatüo talent, Kahwange phapu, hayimlan hatüo gift, hatüo phapu nam me nolak jingne, hatüo nurture ne menglak jingne, hatüowa ünyu üpalan teman toishao she inang. Imante Kahwange phapu tangme, Kahwange phapu hatüo gift, talent tangme, hanghipa lam me tailak, hatüowa ünyu üpalan, teman-e hatüo direction phatüoh she inang. Tüokhei me, Christian noksa me, hayimlan, huyimlan temante, teman-e, hayimlan te, huyimlan te, Christianlan teman-e, ünyu üpalan teman-e, Kahwang te wangshim phalak, ünyu Kahwang te nyam me lipu phei ngohlak, hatüo nyüowe tamlak-a yonge shunang. Tenyihpu kahtoknyu me, ünyupalan-e yoiye yelingpu hatüo linge tamlak jingne, nahalan te yonge force ne mengpu, kangpu hatüo ngenang. Hayimlan-e linghu yenangpu hatüo linglak jingne. Leppu jam hayimlan ütam hatüo artist, art ne menghupu, street paint ne menghupu, sculpture paint ne mengnang, menghupu. Ünyu ülaopa hatüo pencil sketch, ünyu ülao ma ngohnang art sheyapu. Hatüo draw ne, drawing meiye lingpu, hatüo yahhupulan. Ütam-a design, hatüo profession yahhupulan ngohnang. Ütam-a photography te taihupulan ngohnang. Ütam-a entrepreneur, business, ünyu ütam-a jampa linghu, jampa linghu hatüo kih-e nahalan yonge iman interest ne mengpu kih hatüo tainang hüyangpoi. Ünyupalan teman-a MA nyüolak wongpong, B.Ed nyüolak wongpong, NET exam phalak wongpong, ünyu job taolak wongpong. Hatüo kih-e super choose ne mengwante, kangwante, nahalan depression, frustration peinang. Iman-e lawang tainang she inang, iman-e linghupu. Iman-e yonge mongmenge tainang. Hatüo kih-e mongmenge taiwante, iman-a pumeinok phei, Kahwang phei, iman-a hatüo kih-e yane tainang she inang. Three Idiots film, hatüo Kareena Kapoor ünyu Aamir Khan iman film ja ngohnang, Three Idiots, yonge comedy film ja, hüyangpoi tao mepu teman-e shinge yahlak ma ngohnang. Naha iya hanghi hatüo lingpu, hatüo hanghi hanghi lingpu, hatüo ne menghupu, artist ne menghupu, hüyangpoi ipa engineer hei nyüolak wongpong shewante hatüo naoshe suicide ne menge lipu, hatüo film, hatüo Three Idiots me ngelak. Aro Taare Zameen Par sheyange ünyu, hatüo me naha, netan naha jing film ja ngohnang. Hatüo naha lai me-a zero. Iya lai ye ok. Mi-e B nyanpa ite D kih-e ngenang. Ünyu mi te S nyanpa ite F kih-e ngenang she yonge hatüo naha lai-a yok. Hüyangpoi hatüo naha to art, drawing me yonge meiye ngohyangki. Nyih ja hipak me hatüo drawing competition taiwante hatüo naha. Inyu ipa sat sa she hatüo kih ngohpu hatüo naha ngaiyangki. Hüke-e, nahalan-a yoi yoi lam me gift phanang. Aohe-o hayimlan ükeng me yenang. Ütam-a lai me üjeng-a pa ngoi she ngohnang pei. Hüyangpoi hatüo naha ünyu jampa lam me meinang. Ünyu hatüo jampa naha jampa lam me meinang. Hatüo kihpu nge ok ya teman-e. Ünyu man nge okpu ne mengkema ünyupalan teman-e Kahwang te yonge yoplak ngainang. Nahalan te Kahwange phapu. Hatüo gift, hatüo te yonge wangshim phapu phei, yoppu phei, namanolak, nurture ne menglak, hatüowa teman toishao. Nahalan profession, hatüo te teman-e respect ne menglak wongpong. I shilak. Ünyu iman-e linghupu, hatüo interest, hatüo profession me, iman enjoy kuribo lage, min enjoy kei. She teman-e, ünyupalan teman hatüo kih-e taipu ne mengkema, tüome yonge wange ngoiye hatüo kih. Nahalan-o, iman üyin ngohpu hipak me yonge mongmeiye hatüo kih toi lingnang she inang. Hongnyih tao ngaoyangki. Strict parents raise liars. Yonge garapu hatüo üpu, üpi, ünyu üpalan-e, nahalan-a ngaole, ngaolak nahalan jongne tamnang she inang. Hangne, ünyu üpalan teman jamloi gara ne mengpu jingne, ünyu üpalan te nyamyange nahalan shaji ngaole ngaolak jingne wangpu khei. Hatüo jingne strict parents raise liars. Teman-e hatüo tai ngohlak jingne inang. Hatüo kihpu lei ma-a, hatüo kih strict gara, nahalan te yonge nyam nyam me ngoh lei ma-a. What about teman-e Kahwang te yoppe nahalan jingne, yoppe wanglak teman-e oklak jiya? Nyih ja me hayimlan jingne hangshin me yopnang, yopyangki, yopnangki. Taowe nyuyonglan te tongyangki. Nyih ja me yoi netanpa, yoi hayimlan jingne hangshin minute yopnangki, nyih ja me tao tongnang, tongyangki. Tenyih tao hatüo question tao tonghunangki. Payongpalan numan-e yoi shekonyu, yoi nyulan jingne hangshin minute khonta yopnangki. Yoi hayimlan jingne ünyupa numan-e hangshin minute khonta spend ne mengnangki, yopnangki. Christian noksa, Christian noksa shipu-a, yoppu me, ütinglakpu me, mongjonge ngohpu hatüo te inang. Tüokhei me, tenyih teman-e shinge yahlak-a. Christian noksa she teman-e, yoppe khümpu me, ütinglakpu me, Kahwange mongpu me ngohlak hatüowa shunangki she teman hatüo kih taiha. Number lüm shepupa me, the power of early foundation. Üwangpa yaphen lingpu wong. Hatüo me, Sasong she, sasong she nahalan te Kahwang te nyam me lilak hatüo nyüopu-a, iman yaha te spiritual foundation hatüo wangpu yaphan-a yonge meiye iman jongnang she inang. Tenyih, teman phei ngohpu hatüo hayimlan te, Kahwang jeng nyüopu kaiye, Kahwang te kanlak nyüopu kaiye, Kahwang te nyam me lilak hatüo nyüopu kaiye, hatüo nahalan-a ngai nyih-a, yaha me yonge, mongjonge hatüo kih-e ngailak she hatüo kih inang. Naha wante nyüopu kaiye, lungmei ne mengwante iman jing life, iman jing career, iman-e lingpu toishao, iman üyin te shape ne mengnang shinang, guide ne mengnang shinang. Naha wante, iman ngohwante teman-e nyüopu hatüo kaiye, lungmei ne mengwante, imante direction phanang shinang. Ünyu hatüo hei yeje, hangpoi, naha me ngohwante Kahwang jeng nyüowe tampu kaiye, iman jongwante, iman ütinglakpu-a yonge mongjonge jonglak, ünyu world pressure, kahtoknyu hatüo pressure, kahtoknyu hatüo chingnyoipu lam lili, hatüo te tenpu, pangpu, oklakpa yaphan me ütinglakpu-a develop ne mengnang shinang. Naha wante teman-e Kahwang jeng nyüopu ne meng kema-a. Naha wante teman hipak me-a inverter kihpu yeje me ülao hatüo kih wange ngoipu solar hei light hatüo kihpu hango yenangpu. Ünaolan temante ünyu-e Bible mepu pungao ngaonang. Nebuchadnezzar pungao, Daniel pungao, Joseph pungao, ünyu Solomon pungao, ünyu Samson pungao, ma ngon hatüo khongkümpu tao naha wante taowa hatüo pungao, Bible pungao shingyangki. Tao nyih jai she hatüo pungao hatüo ünyu yonge shinghunang. Teman school me Bible yaone peiyangki, ükhong ja. Peiyange 30 rupees phei taowa Bible, Good News, blue color, tao hatüo New Testament hatüo shakyangki. Hatüo hipak me Old New hango yeshing. Hüyangpoi blue color 30 rupees phei taowa Bible ja shakyangki. Hatüo Bible ilak jingne tao ükhong wangyangki. Hüyangpoi mong te yehu, hatüo ipu-a. Ünyu tao yelakpe ünyu shinghu. Kahwang jeng ünyu tao shinghu. Ünyu pungao ünyu yelakpe shinghu. Tao hatüo kih jongyangki. Tenyih te ngoi she tao hatüo profession me ngohnang. Naha wante, teman-e nahalan te hangke influence ne meng tam. Hangke imante nyüowe lei tam. Hatüowa ülek ka ni hei ngai ngohlak. Teman Christian ünyu üpalan, teman hatüo shingha. Sometimes, jam jam ya teman-e nahalan te blame ne mengnang. Yonge ümeng phonang nahalan te. Numan yeshu, numan-a ye-ok, hatüo kih-e, hatüo kih-e she nahalan yepa yewai, jokkamok ke yeje me halao, hatüo kih-e pangpa ngaiwante teman-e, hatüo kih-e ngaonang. Hüyangpoi, ünyu üpalan, tenyih taowa teman moilan te ngao ja tonghupu-a. Teman-e nahalan, iman hatüo nahalan jongwante nange hanghipa lam me nange foundation pha ei. Hanghipa lam me nange naha jongne tam ei. Very important. Did we fail to discipline our children when they were growing up? Iman jongwante teman-e hatüo duty fail ne mengpu jingne jiya. Hüya hanghipa lam me. Tao hatüo hipak phei me inang. Maktik pi me maktik hei ngainang. Manlong wu me manlong hei ngainang. Maiko wu me manlong ngai pha she tai kema teman-e paonang. Üno manlong wu me kamkha lek pha shepu ne meng kema teman-e paopu ne mengnang. Hangne maktik jong me maktik, kamkha pi me kamkha, pumpkin hatüo manlong wu me manlong, maiko wu me maiko. Hatüo ngainang. Jamjam me ünyu üpalan teman-a yonge jokkamok ke ngoh. Hüyangpoi hatüo jokkamokpu hango ji angtüoh, hüyangpoi taowe tonghupu-a. Taowa jokkamok ke ngohyange, üha yimlan te, üshakonyu te, hatüo ke ta ngoh she iyoklak jiya. Question, tao answer yapha hatüo te. Question-e tongnang. Üpalan, üjailan, nanga yopnok te-a yepei. Nanga hango yeling. Nanga yonge jokkamok ke ngohnang. Nahalan te yopnok taitüoh. Ta jok ta mok. Beer bottle phei ta ngoh. I oklak jiya. Ünyulan, üpalan, teman-a cigar talap ha ngoh. Teman-a kani tawai ha ngoh. Sunflower ha ngoh. Nahalan te ta ha. Hatüo cigar talap ta ha. Hatüo sata kawei ta ha she i oklak jiya. Question hei tongnang tüo. Üne ütam ünyulan, shekonyulan teman-e, netanpalan out of 100 ngohnang pa yo. Hüyangpoi 95% black business me involve ne mengpu toi lingpu-a shekolan teman ngohnang. Yu yaopu-a teman ngohnang. Sunflower yaopu-a teman ngohnang. Ülaopa drugs kani hanghi yaopu teman ngohnang. Hüma shekonyu, ünyu, ünyalan, teman hatüo kih ngohyange, yoi netanpa te, ünyu yoi hayimlan te, taha she ipu iyok, hatüo iyoklak jiya, ünyu ünyalan teman-e. Very important question, hatüo ja ngohnang. Üpa nang-a, üjai nang-a, noksa me chingnyoipu-a nang-a yemei. Yoi shekonyu, angtüohyange, ülaolan phei pangpa hatüo kih-e ngohpu ne meng kema-a, nang shekonyu, nang hayimlan-a, nang hanghipa lam me jongne tamlak. Ünyu shekonyu nang, nang-a hatüo kih pangpa ngohpu yang, yoi netanpa angtüohyange ülaopa phei mei mapu yang. Hüma hayimlan te nang netanpa te nang hangke name nolak. Hanghi mongjang phei teman-e name nolak. Christian ünyu üpalan, Christian kahtalan. Tenyih nganyih yonge, woili ngohlak ju yeje ja yao. Teman-e shingya, tenyih teman kahtoknyu mengpu-a hanghi jingne meng pei she. Tao, tenok noksa mengpu jingne mengpu hatüo yang. Number 4 me, the role of consistency, yelakpe lingpu kaiye. Raising children in the Lord requires consistent. Kahwang shingpu me, Kahwang te nyamme lipu me jongne tampu, hayimlan Kahwang nyoi ngoh me jongne tamtüoh shipu hatüowa, ja me hei winne shailak jang ipu yeje. But consistency, hipak yelakpe, ünyu, yelakpe teman-e duty, teman-e linglak. Yelakpe imante Kahwang te nyamme lipu nyüowe ngohlak. Yelakpe imante shaoye te tailak jingne teman-e shonglak. Ünyu yelakpe imante ngaoting me ngaolak jingne nyüolak. Ünyu yelakpe nyoi ngoh wanglam me yonge meiye ngohpu phei nyüolak. Ünyu yelakpe Kahwang te kanpu. Ünyu Kahwang shüpshe hatüo shingyange ngohlak. Yelakpe hatüo kih nyüowe tam ngohlak wongpong. Ja me hei, hatpa ja me ja me hei, likeng ja me ja me hei yejepe. Hipak phei me, yelakpe nahalan te, yelakpe continuous, hatüo kih-e nyüopu kaiye teman hayimlan te remind ne mengnang shenang. Iman eng ne ok. Yaje ye, ei, yopha, yopha, yopha she nyik ngohpu. Yaje she nahalan te Bible ikei she hatüo kih ngohpu. Hatüo yong eng ne ok. But that is okay. Hango yeje nahalan eng shihu hatüo kih shi sa sa mut mengpu. Hango yeje, that is okay. Hango yeje iman lawangpu. Hüyangpoi tenyih teman-e discipline ne mengpu kaiye ngainyihpu. Hatüo future ngainyihpu ju, hatüo Kahwang shingpu me jonglak, hatüo generation ngaiye tamlak hatüowa tenyih ngohnang. Ükümne nga shepupa me trusting God with the outcome. Teman-e Kahwang te monghümpu me nyüowe leipu. Teman-e nyüowe leipu hatüowa Kahwange, taowe nyüowe leipu hayimlan te taowe training phapu tangme, let God do the rest. Taowe angtüohpu, taowe okpu shinne tao nahalan te taowe nyüonang, Kahwang shinglak jeng taowe nyüonang, yoplak jeng taowe nyüonang, taowe khongkümpu okpu shinne I have given my best, taowe okpu shinne taowe ngangtepu shaaji Kahwang nying, Kahwang te phapu. Saying ja me ipu kih-e, do your best, do your best and God will do the rest. Hatüo kih-e, Kahwang yakte shim me tamme, angwante tao me jaileipu transformation, hatüo kih-e peinang shinang. How many of us? Teman-e minute hangshin nyih ja me, 24 hours, 12 hours mong me teman-e hayimlan jingne, ünyu üpalan-e minute hangshin yopnangki. Ütam noksa me nahalan wu taiye shaaji nahalan jong tai ngohnakpe. Hangpe nang huyimlan jingne, nang hayimlan jingne, ninok jingne yelakpe nyupalan-e yoplak, üpu üpilan-e yoplak hatüowa shunang. Minute hangshin yopnangki. Khonta hangshin winnangki. How many minutes and for your wife, for your husband? Nang netanpa jingne shekonyu nange minute hangshin yopnangki. Netanpa nange nang shekonyu jingne minute hangshin yopnangki, khonta hangshin yopnangki. Ünyu nahalan, naoshe naoyalan, ükih ngohpulan, naoyalan, naoshelan, ünyu üpalan jingne teman-e minute khonta hangshin teman-e iman jingne yopnangki. Ünyu üpalan, numan-e hayimlan teman jingne yop ya. Tenyih taowa meyao iyangki. Tenyih teman colony, taowa New Site mepu ngohnang. New Site-a yonge mengpu, New Site yemei, hatüo hangne colony yemeipu shi. Tinok noksa yemeipu kaiye. Tinok noksa hangne yemeipu, tao yemeipu kaiye. New Site hangne mengpu, Wakim Ward hangne mengpu, tao tinok yemeipu kaiye. Ünyu aope tinok yemeilak kei colony yemei. Aope colony yemeilak kei tüome Mon Town yemeipe ngainang. Ünyu aope Mon Town yemeilak kei tüome Konyak lan she min meng tüonang. Taowa kenpu Christian ümeilan. Teman-e hipak phi me corruption jeng inang. Nagaland-a corruption state üja, Mon Town-a Konyak-a corruption district üja ma inang. Hüyangpoi nange ja me noi tonge nyüo ya hei, hatüo mengpu-a, tao tinok mengpu kaiye she. Tenyih pumeinok te, tu pumeinok yemeipe ngainang, ünyu society yemeipu ngainang she ma ngan, hatüowa nang tao yemeipu kai. Society mengpu yeje, Walo Ward mengpu yeje. Yeje ma Mon Town mengpu yeje. Hangpe Walo Ward me ngohpu hatüo naha, ünyu hatüo noksa mengpu jingne Walo Ward mengnang. Ünyu hatüo Mon Town me nang tao, teman noksa ngohpu kaiye, teman colony mengpu kaiye, Mon Town mengnang. Christian ümeilan. Teman hangshin je ngohne. Hangshin je ngohne, tüokhei me. Üyin ümei ngohwante, pheinaolan te, nahalan te, ünyu üpalan-e yonge wün-e shaipu man kei. Taowe hami ipu kih-e, tenyihpu society-a mannerless. Üshong wante-a, teman te nyüopu-a, ünyu üpalan-e, nok me kahta pei kema, mamshe yongyange, shotjing phatüoh, mamshe yengsokyange phatüoh, she hatüo kih-e ipu, hatüo me teman jongyangki. Tenyihpu, hatüo kahtok me nahalan te inyu ipa, say hi, say hello, kahta peiwante, hello, hi, itüoh, shit itüoh noi yengao, hatüo kihpu. Yonge menge tainang, teman-e shingya, tenyih, teman hatüo kihpu, yewin yeshaipu, jongne tampu, hatüowa ngainyihpu teman pumeinok ngohnang, ngainyihpu KU ngohnang, ngainyihpu KSU, KNSK, ngainyihpu Mon Town, ngainyihpu Konyak ngohnang. Hatüo jingne, ngainyihpu politician ngohnang, ngainyihpu missionary, pastor, doctors, ngainyihpu engineer, ngainyihpu entrepreneurs lan, ngainyihpu future, ngainyihpu Konyak, ngainyih tomorrow's future. Hatüowa tenyih tinok noksa me ngohpu ngohnang. Hatüo jingne, teman-e nahalan te yonge meiye, pawe tik-e man kei. Gazetted officers, teman noksa me ngohnang. Kahwang toilinglaklan, teman noksa me meinang. Engineer, doctor, scientist, teman noksa me ngohnang. Politician, woinyu woipa ümei, teman noksa me ngohnang. Yonge lingpu toishao me wange ngoi tailak, ünu lai manpu hatüo tinok noksa me ngohnang. Hüyangpoi, hatüo te teman-e yengshokpu okya, name nopu okya. Teman jupeng yonge meipu üli, foreign mepu peipu hatüo jupeng ne meng ne ok, America me peipu hatüo piphao meng ne ok, hüyangpoi teman hatüo te yengshokpu yemanpu ne meng kema-a, nam nopu ne yemanpu ne mengpa, yonge jaiye hahwinlak hatüowa. Yeje ma wanghe jamloi ketyange hatüo piphao hatüowa menge winlak. Yeje kema-a, wai mam yonge wai keipu shayange hatüo piphao-a hatüowa teme tailak. Hatüo jingne, tenyih, teman yak me ngohpu, tenok me ngohpu, hayim huyimlan te, Kahwang te yoppu phei, yasan Kahwang te yoppu phei, hatüo kih-e, Kahwang te nyamme le ngohpu nanga moiman hayim ne menglak üja yao she. Hongya tao hat nga me nyüopu kih-e, fear brings blessing. Kahwang te nyamme lipu me-a moiman tüonang ja yao she hatüo kih-e nyüowe yange. Ünyu Kahwange hatüo kih kennang ja she kahta te, nahalan te yonge Kahwange kenpu, Kahwange shüpshepu, Kahwang te nyamme lilak hatüo yonge mei hatüo kih-e nyüowe ngohkei, ünyu hatüo kih-e name nokei, hatüo kih-e jongne tamkei, hatüo kih jongpu ne meng kema ngainyihpu. Ngainyihpu Konyak, ngainyihpu KBCM, ngainyihpu Mon Town te teman yonge mong alak yenang. Hatüo jingne Kahwang te yoppu ünyu üpa, ütinglakpu phei, Kahwang te nyamme lipu phei, teman moilan hatüo ki ngoh ha-o she, hülan te ngoiye nyüowe tamnang, teman moilan te Kahwange moiman pha. Amen. Tenyihpu speaker nyu, yonge mongmei yahnang, Kahwange nang üyin hei toishao yelakpe moiman pha. Tenyihpu speaker nyu temi-a ching-o ja, nokphong-o ja, min-o ja, püm hei yoi yoi ja, temi-a ja ngohnangpu. Üne, sa iye nyüo leipu me hangshinne yemeipu teman-e tinge yetampu jingne yemeipu ngaipu jeng hanghepa i tamyangki, teman-e hatüo jaikelak she tao monghe me tainang. Üne, teman-e shemeipupa lam te woi ha. Üne, menyih ei hongnyih-a teman-a 100% shokolan teman sa ki-e hangki ne mengyapu teman ya ki ngohyangki. Hüyangpoi tenappa payonglan te üjeng ha teme winpu jingne yonge mongmeiye tainang. Hangne numan-o wekyange ngaopu. Tüo jingne numan-o hatüo kih-e noksa chingnyoilak jeng me yong meiye numan-o chingnyoi ha-o she hatüo i tamnang. Üne ünyei ne shekolan-a üme wangyange aoyin aoshin shekolan ngohnangki, noksa linge yilak jingne 75%-a shekolan teman me ngohnangpu. Tüo jingne teman-e Kahwang mepu wong yuyange yoppe khümpu phei teman-e noksa ling ha-o she hatüo nanpheng tamnang. Sa-a teman-e toijim me loklak jingne hymn number 457. Episode kema moilan jamshe yongkei. Sa teman-e ükhonge yoppe yanheipe yoplak ngao me hatüo kih-e inang. Üwangne tenyih nahalan result mei taopu te yonge nyoipa yin kempu hatüo kih ngohnang. Jonghei lam me sa teman-e yoppe shopu kih-e juwan yemeipu tielapu hokei hipu yong ngai ngohnang. Tüo jingne teman-o yin kem yahpoi mong yemeipe hatüo kihpu teman yonge mongshangpu yaphan me ngohnang. Tüo jingne hatüo kihpu jumeng wanteng phei yahaolak jingne nyoipalan jia hayimlan jia yong meiye iman-e taipu ken me ngoiyange toishao wongpong lili oke kemne tam phao she, hatüo nahalan, tenyih result meipulan, kem me yongpulan jingne teman-e hatüo kih-e yop pha, nyi shepupa ngaomük me, ütam te inao inya ngohne ok, ütam te inyu hei ngohne ok, ütampa yoi sheko ngohne ok. Aohe ne jiapoi, tenyihpu hatüopa, teman-e yahpu taitam me, jajang jane mengne yetampe, Kahwang shingpu sheko ne mengne tam phao she, yoi sheko sha yejipe, yoi nyu taitaolak wongpong, yoi nya yoi nao taitaolak wongpong hatüo kih-e, yoppe yo she, netanlan te-o hatüo i tamnang. Üne shekolan teman-e-o, tenyihpu teman seminar yahpu hatüo jajang jane mengne ta tam phao she, teman-e hatüo kih-e Kahwang te tongha. Lüm shepupa me, hongya me wangyange, tenap te ngoi she, taitam lili, hango pokhei penpu lema mangpongpu yenangpe, yong meiye sho tampu jingne, Kahwang te minyong pha jamshe yoppe hipak yaha. Yasanyane, wangdang üyin Kahwang, nange moiman-e phapu üyin hipak, nange hangshin moiman-e phayangki. Kahwang nangte yelakpe minyong mu phapu-e, tenyih nahalan passpu jingne, jaiye jaiye me yonge, kem me yong ngohnang. Kahwang hatüowa jajang jane mengne tatam. Nange yelakpe kemjing yongjing me nange lam moiyange shüpshiyange, yoiyoi toishao wongpong, yoiyoi college me, yoiyoi school me, mei pei ola jingne, kem me yong ola jingne she, jomyang wante ngohpu nange tene ange tangpa. Ünyu jao me in Kahwang hatüo me, tenyihpu seminar me, aoyin aoshin shekolan pheiyange, shepei jime ngohyangki, Kahwang hatüopa kaiye, teman noksa phongjong, teman-e yenya ha linge yipu noksa phongjong jane mene tampha. Kahwang Jesu me yoke sangpu jutai wanpan aope peine tatam. Nang mepu üngan wong nang mepu yang shüpshe yuyange Kahwang nange janpu jane mene tampha-o. Sa Jesu me yoke. Yashan yalipu üjao hüyange üyin Kahwang, nange moiman-e phapu, nyi hipak üyin ümei phei jamshe, hatüo me KBCM shekolan, nyih nyih seminar yahyange yonge, Kahwang nangte teman üyin yaha phane phayange, teman ütinglakpu mongjang teman üyin ya hatüopa nang üjao khümjing me peiyange, hangshin she teman-e ngao jayangki, hangshin ne lokalayangki, hatüo jajang japu ne menge wine yetampe Kahwang nang mepu moiman jane mengne tampha. Ünyu jao wine Kahwang hongya hat nga me wangyange taitam ja phei me ja she jone pai tai wante, hango sanga shoshipu, tokhei tenpu, pangai tenpu ngaine yetampe, teman toishao wongpong üyin yaha khongküm me mongmei sheye sho tampu jingne, nangte yelakpe minyongpu phanang sha nang mepu moiman yahyange teman yane taipe, Jesu nang mepu moiman üngan mongyuwe nang yang sha te phune phei yoppu-e tolan üshei Üpa nang mongai yao. Amen. Üpa teman.